Is mis Marc Mac Lochlainn tá mar stúrthóir ealaíne Branar is chomhlacht drámaíochta go fáistí atá Branar agus im mbliana tá muidir ceiliúra demlína díos. Inniuh bhíon táir an chéad léirú gon go Clann Lir is sin an seo tagan gon airech be muid taistil hiag féilte hiag amharclainne agus cuidmhá scolanna timpeall na tíre leis. Bhí méid gur tá anspéise go mar popéidú fi láthair agus bhí méid gur fechant cé go beag sa bhéit muid gáil le popéidí agus iad a bheith fós solúpa go bheith an iad ebrú I gceart. Agus tá heb go bééis seo an méidir lú go féidir le íana, but tá sé ionach deachar ach tá siad an speisialta nuair a ecinsta boga iad mar gar go páistí mar tá siad cosú leis na bréagán a bheith chacob Somália agus tá sé ar nós gúil na bréagán na tíocht beo. Tá muid gúsa coppla bhealach éagsú le scéalaíocht le popadóireacht scáil fopéid agus freisin tá muid ginseacht an scéal trí bhean cinál versiíocht freisin. Marall gur bhfuil mo chud fuinneamh agus mo fócas ar fad ag dul tríd an fopéid héin ach freisin cadú din cinnte nachhfuil tú a chur isteach ar an fopéid agus tá sé sin anzacar mar tá sé go thomláin difriúil ó bheith gaiisteocht. Ach níor thuig sé gur bíad de chláán. Dhéanas roinnt papadóireachta hena ach tád seo códifriúil, tá có beag go gaithú a bheith I dtíorú isteach ar go mion and tógann sé annach chuid fuinneamh, but I think go bhain tá tara an a bháasta. Mar aon leis an ceol agus cinál na tlúiseachtaí tá ag na popéid agus an teanga tá ann, tá muidir géire go mbeadh sé cosúil le dáin nó cinál árán cosúil le sa ghuileann cinál tón sin a bant leis an bhealach bhad tríd.